ya Himani Traders and Distributors nigekonie bintu au bigotumeka ase chiskuru amone chiabisi ase rigori lya mabuko ebyo bakonia ase nchira ya wholesale na boigo retail ngonia barechi calculator ebintu bigotumeka ase omuremo bw'esabu buna geometrical sets chirula egatie binde staplers ebitabu byogosoma na boigo ebyokorika chi dictionary chi files chi rim papers paints and modeling clay, chi tapes, chi manila papers, chi register chi aina au, chi notebook, chi kalamu, chi pencil egatie binde binke. Boigomba bwate chi stamp pads, net file chigotumeka ase chiabisi. Laboratory apparatus mbabwate buna chi microscope na boigo chemicals. Emepira na boigo chi net chigosori nchiraroro. Batarere ase duka yabo yogotoka mbarabara chiabisi chia NHF. Anginega taseni kia mabuta yechigari kia rubis goseki kia manyekane tebu na kobil. Asa manke na wako banyora wetraste namba 0722946444. Lydia team Imani. Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe ya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board eliyokurwa bokoreri yobwo samugeta ngurukono bunarega kama elaptech Dynapath Laboratories itari itomunya atorito kurida marwiri na malaria kuri tore sukari topima blood pressure kupima tore kidneys kupima tore liver function test zones laboratory nkuru barobokoreri buna microbiology clinical chemistry hematology cancer screening histopathology naboigo korenka amarwiri buna HIV brucellosis gose oburwiri bwa mabere arthritis na yanda mange boigo korenka bale omubere bwensi asamarwiri buna prostate cancer asamange batalire imeju muchobosongo asamagacho asansura complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Majali afya yako, usigonje kuungua ndiposa tutembelee. Dynapath Laboratories, A legacy of excellence. Ine kwa beri gokoria chimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi wiyao na lieri etuka ya Gusii Star Shop ebyo gotoke miyomo cyo Kisii nigo yakoletere chimashini chingia echo chikutumeka segeka aserigo lirigiya nigo bakone chimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira setu kayabo imeyomo cyo Kisii asebare nene Chinsa mu cya Kisii kogenda Kisumu azamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 wigo urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo cyo Kisii naboko bakirisi migwetera namba cyabo Gusii Star Shop nidukoregene asoko gure bintu bigutumeka sige kigetambe asiri gurirense agerera Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
Mwanchi omurigereria ngosaba okwabera asobo tutukano obwa mariogiayo kurende ngo kwarigani bene irinde tobeto gusanga asobwamo ochakabono iga goika omoelio nabakwenda gutobwatia asense mochi chemitandao asense moya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabiga sense media YouTube gwetera Ndizi TV News asense moya website nabakunya gwetera www.ndizitv.net ireterene Fridah Kerubo nolio kwenekea buna chibi channel yogira wikira sole asenchera ya bene nere Sara Momanye asense mochi biorkelio nigo tukubwatenere Lydia Mose toskatanyegara gwira ntrasege keke kerebosio elindengo manyamange asenchera yobwenge. Mwanchi omurigereria ngo kwarigani bene irinde tobeto gusanga asobwamo gochaka bono iga goika omoelio Amayia Ibere biga nigo tokoyachaka kurwa ase orogongo rwa Gusii anene county ya Kisii asingo kumenya bene nigo omwakili Cliff Ombeta abereka wesokia bene nabigo kubolia serikali ya Kenya kwanza kweneke bnango ikiranere chira chiaye anemono ase okorosia egetige chindege gya sunika usanga nabalikiba mangana nigo aineke nige bunge ya bonchali ebwenete gunchirire bagokora siasa cyabo nabo igokorigereria abaraye abo barabe bakobakonya anene koleta amagenderero ase Chinsa ekire twarengo chaga ige campaign. One of the things twarengo tebya bantu mono twarengo tebya bantu ngaki igiti ekende ngecheke rosibu ngechekebe kenene ngechekebe international for the purpose of attract tourism na business. Isigie kama agochaka abantu bakongusana na all sides. Ikaba confirmed negetie kengerio chakoba expanded. In fact, right now ogenda okende nkeyo kenda to. Ngakito cha address this promise to abantu. The alternative yokobeke nini yokobeke nini airport elinki to achwakire okwana mangana housing egiti kunge isaine housing ere affordable ninyare kobekwa ari bagatogenda kori places go town yari and all that bonchari take benefit because we have lost. If the government is taking with one hand vatoraneri with another hand at least rende torregen tonkende ta but then wono ningira nente byabantu na naende bottoms up. We need to start convincing them again in kitogo cha kobatego. I expect a representative cha gocha next. That is one of the things I want to address. Amangane airport, amangane gasi, amangane taxes, affordable housing, those are things to banete konyora. Bonchane what the problems apart from na kwande skure. Chi skuru nchira rimna nyangoge. Nyangoge ncha yete dom. No nyabwono iga until now edom incha nyakorosi. Abana bari barenko skure ibarenkorara nga ibakorara bono. Some of them are sleeping 3 or 4 of them in a bed. Abande bakorara on the floor. Chi mattress into agorete cheti wisana. Bonchari, we need to stand up. Bonchari, we need to what na batebeti ba abantu ngakibwato goto. Toriyo borayobia. Abanyakerubo babarundia ba boda boda nigo litkolya rero baba kumerana nabayigo gotwara egeikaro kyabene korwa ase chi stage Chinsa ime sub county ya Masaba North chinga kibali konyora amaigelio igoro yobokoreri bwabo murubiryo yo nigo bagokoragwa bene no muteneneri omonene Dominic Babu ase abolia abarundia gotwara chimbwa chingia chinga kicho bokoreri bwabo chinga kicho boigo nigo abagakorera emirubiryo yobochori bwa boda boda yigakaire gokorekana ase amatuko alibosio kirari kori como tenga rusiesi honestly moi kwende kwa man yes omwana keranga kura kama dada yake kwa shilingi 100 500 omwana arakana akere keke akobendo bwana ikotame kumseni ababande boda boda abande bakoigoika bakorigie bakoringi bakokorera bagotiria
n'abana bodaboda tutware tabiria twegukana n'ebintu ebike n'ebigo bibucha ase eng'encho ya gender-based violence esegi kurwarari kurunyumba yatokomanya gokirio omobisi ebwana eng'ayure naye Molande tiamele wocha Chana ilikuwa ngumu sana. You could take a whole year looking after ready. Ni vigumu. Siku hizi wanatafuta wanaume. Kwa hivyo tunataka ile mapato muyatumie vizuri ndio ya improve your lives. Ama ni aje? There point there. Tinga kecho boigo ni gomo waziri w'obosombi ime county ya Nyamira Jones Omwenga abakagwikirana ase Chinsa asabolia abarundi ababodaboda kweneke bunangwa kana bale ebango boigo nigo aneke bunanige bangejo erabeke gotumika ase ogwikirania amagendero anene obwagachi bw'echipara na boigo obwagachi bwase bakwigama tinga kecho mubaso na boigo tinga kichembura nigo anekia okubwaterana n'abana bodaboda anene ase airabuna nigo barachikoba bagotwara ebikaro elinde kumanya naki oborunde bwa bodaboda bogokorekana national government Chinsa yakitua cha simole yakitua kiro moto bangonge tuwata nene tukaiwana una tibese chirosi number 1 chirosi kipara kaya kipara nomungu chipigi agere mumisa chikasi namba ya kabiri chirosi chishedi yakora simole chishedi kaje nomungu kora kaya tuli na Gusii ngure gutumono muhigama ende tukateba tuomera na igatwa kwana mwate batenge tongero geto demete anna mo banyorana ki ali echote no toilet because kole kali kwa itana nili duko na boko takasi kole nde ya chako kwa kole kole tukateba byose ntwigwara na kende muraro na ki ngene ki bwate priority nkaraba chama nibe board baganchana ndobate Aziri bobulendi boime kidhure kindiki nigo litkolia lero ara egeikaro kyobulendi ime county ya Machakos na boigo Makueni okwana kora sinsemo chia kambu ime county ya Makueni chinga kicho kwaligania omokonyi bo mu county commissioner omutangani ase Chinsa nigo anikebna nigabere kagweti ali chikolinya elirabeli kolenda chireli na boigo chidamu boigo nigo abagakurwa egekulegeti ndi au baratoke bagotusalia ereli ejo na boigo ensemeli echidam nigo barabeba kuimukiligwa egetambukiro. We don't want evil people, including terrorists, to take advantage of that vandalism to cause deaths to the people of Kenya. Hiyo kama tumeelewana. Na mimi nataka unielewe wananchi na viongozi mnielewe. Nimeweka katika gazeti rasmi ya serikali sheria mpya ya kulinda reli na vile kulinda mabwawa ya maji ambayo yanatumika kupatia watu wengi maji. Hata hii bwawa letu la Thwake likikamilika nitaweka katika hiyo gazeti. Na sasa sheria ya reli, sheria ya mabawa yetu ya maji ambayo yanapatia wananchi wengi maji kama Sasumwa Dam, kama Ndakaini Dam, kama Ibwake Dam tunajenga hapa. The law governing critical infrastructure now is the Protected Areas Act, Cap 204 of the laws of Kenya. Any person found within the vicinity of a protected facility, including the railway, critical water reservoirs, will be dealt with in accordance with the Protected Areas Act. That is the most serious and most punitive law. It is the law that guards state house. Bakabeire abawaziri ase chiwizara nigo baisokire bene na boigo komochia eserikali kubwatikana no komentakana kwebango ase ebirengo
okwana oyokabeire omowaziri w'oburimi Peter Munya nabo igo yokabeire omowaziri asensemo yobochanu Mutahi Kagwe nigo amochirie eserikali nabo igo gotuguterare eng'ana yo gwakania abalimi ebango asibabulire serikali nigebwenete kurigia echiro linde kwanike buna abalimi nkonyora bali efaida likalio kolengereria ebango. Sasa hii mambo ya usuru tunaambiwa tulipe, tunalipa, lakini mtu hawezi kulipa zaidi ya ile yako naye anaweza kulipa, ama namna gani? Sasa mtu amefungua nduka pale, unamwambia alipe ile ameuza, kwani ile umeuza ni profit? Kama umenunua peremende, umenunua na pesa yako, hiyo inaitwa capital. Ile ya kununua inaitwa capital. Unaenda umeuza, si lazima ijulikane ile profit umepata ni ngapi. Sasa ukiambiwa ulipe 30% ya sales zako, si mtu anakuambia ufunge. Alafu wanakuja wanasema tax people before they earn the money. Hiyo ndiyo kisomo yenu hiyo. You tax people before they earn the money. And that is why the purpose of our education must be now going forward to move the Kenyan nation from one of hecklers and hustlers to one of Unenjere ya moyo gwesira abalimi nige serikali ya county ya Homa Bay yaligania omorobele bokorwa amaigelio ase abalimi chiribu 54 baba gwikirana elinde kwenyorera amaigelia yo okwana omugavana wa county yo Gladys Wanga nigo airera okwigena kwaye ogocha kwenekia ligesa ligia ase nekebna iyo nenjere ya moyo gokinia uchumi na boigo kwenekebna abasae asorgongoro kwenyorera bale emirimo chingake chyo boigo nigo abolia abalimi kweneke bnango tumika bale chinchira chekerero ase ogokinia obolimi na boigo obonchirelia. So we are giving seeds worth 40 million shillings, and these seeds are going to cover about 54,000 farmers, and the seeds are going to cover an acreage of 26,000 acres for the maize. We hope to get 196,000 acres of bags of maize and 116,000 bags of sorghum. So what we would like to ask our farmers everywhere, this is just a small push. The rest of it we must do. And we have discussed and agreed that we are going to make sure that we have depots for fertilizers as nearest to our farmers. Obo tumeki wa mariogo yogotindia na kwa irere bikora byo bosalia comment kana anigo abagako enikigwa na barikora se county ya Garissa chinga kibane kebna ogotibongwa kwa bana banyaruka nigo kwa beri ko comment kana asama kyaya okwana omwaziri boborendi Eden Duale nigo ayenikebna babere bakwa okoboko eserikali ase engana yokorwania na boigo kwa enikebna ngokora bale obotumeki wa mariogo yogotindia. Kama wanasiasa wa Garissa County tunamunga mkono na hiyo watu ambao wanaitumia hiyo minendo ya dawa mihadarati. Tunaomba serikali itumike vizuri na washike vizuri, manake hii tabia ambazo inaendelea hata wameanza kuzuia maendeleo ambayo inayofanya katika wards. Sisi tunaomba kama wewe Muislamu na kama wewe kiongozi, hiyo hatua ichukuliwe kwa hiyo maneno. Tuketi chini kama wazee na maulama na viongozi to address your issue ya defilement na rape ya wasichana ambao some of them as young as 6 years, some of them as young as 15 years. We cannot accept that kind of to take that direction. It's a government policy, the policy of President William Ruto, that we will eliminate drugs and drug abuse in the Republic of Kenya. And Bara County Commissioner, your minister has spoken to the nation on behalf of the cabinet, Professor Kindiki. And he said and declared the war on drug and drug abuse.
And it's one of the manifesto of Kenya Kwanza of President William Ruto. We cannot build a country where generation after generation. Mwanchi umurigereria kurwa soroboti uruni onaikire omweli obwa mangana maya ase birebiga kulinde tumirane Chinsa 10 ase ndabengo kumanya amange nabakwenda gutobwatia Chinsa mwachiche mitandao ase ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital napiga sense media YouTube gwetera Ndizi TV News ase ya website na bwatanya gwetera www.ndizitv.net magachi kamera soka nikibna ebichana boigo eliogiria gukira sole asenchira yabene nere sara mumanya Chinsa mochibira kale tobeto kubatanere Lydia Mose na incheria ne Fridah Kerubo twara obuligereria borobia.